posachedwa pa tikupasirani zimene wayankhula National Women Director wa chipani cha DPP ku msonkhano wa DPP umene ukuchitika ku Mzuzu pa Katutu, ndipo mayi ameneyi ndi Mary Tom Navicha ameneyo ndi National Women Director wa chipani cha DPP. Lero lino pa 21 September wayankhula motere pa msonkhano pa Katutu Freedom Park Ground. Latile manifesto ano olimbikitsa amayi mutilimbikitsa amayi kuchuma chifukwa banja limene lili ndi mzimayi amene ali ndi thandizo banja limene limakhala lotukuka. Dziko muno muli njala yazaoneni amene tikuvutika kwambiri ndife amayi ndi ana. Azibambo athu wapakhomo amakhalapo chifukwa choti pali chakudya. Onena ananena kuti mamuna mpachani pamimba. Azibambo akutithawa m'makomomu chifukwa chani zinthu sizikuyenda. Mudziko muno anthu akudya kalongonda, akudya chitedze. Ndayenda ine m'midzimu kukaona president kukhetsa misozi. Chitedze ndi chinthu chonena kuti palibe amene amalota mdziko lino la Malawi kuti chitedze chingazayikidwe mbale munthu nkudya ndi ana. Zinthu sizikuyenda, Your Excellency. Komanso a president yathu ndifuna ndilimbikitse kunkhani ya maphunziro. Anzathu akuno kumpoto amakonda maphunziro. Koma kunoko lero lino atsikana ambiri mukuwaona apa akulephera kupita ku skulu chifukwa chani? Umphawi uli khomo lililonse. Umphawi wazaoneni wosowa kholo kuti lipeze ndalama yolipirira mwana ku sukulu. Ana ambiri akusiya skulu pa njira. Tikakhala ife atsikana ndiye kuti basitu zasokonekera pamenepo. A president pamene mutenga boma, pamene manifesto mwanu muli mfundo zolimbikitsa maphunziro, athandizeni anzathu kuno kuti alimbikitsike kuchuma akwanise kuphunzitsa nawo. Muli ndi maprogramu ambiri a president wolimbikitsa mabanja athu ife amayi ndi ana athu kuti tichite bwino maphunziro, moyo wa thanzi, komanso ndi zina zonse zotiyenereza kuti Malawi akhale dziko lokoma kukhalako. Mawu omaliza president ku parliament aphungu anu ali apawo. Tinayima kulifunsa boma lolepherali kuti kodi chakudya mdziko muno chilimo chochuluka bwanji. A president mdziko muno mulibe chakudya. Nduna inayima ndikunamiza dziko kuti kuli chakudya. Koma amene afuna kutsutsana nane apite kunkhokwe za boma. Simukapeza chimanga kulibe. Mdziko muno tilibe chiyembekezo. Sitikudziwa kuti tikhala bwanji. Njala ili muzigawo zonse zinayi a president. Zinthu sizili bwino, Mulungu atichitire chifundo. A president nkhani yachiwiri itatuluka ripoti ya ndege, Your Excellency. A leader of opposition ali apo ndife ananu tinayima kuti ripoti ija ibwere mparlamenti chifukwa choti mparlamenti muli aphungu 193 amene akuyimirira dziko lonse. Ndipo anthu awo amatituma ife kuti tikawayankhulire, koma boma linabloka chilichonse kuti ripoti isabwere nyumba tisafunse mafunso. Zambiri zimene ayankhula pano azomera ngwira regional governor kunena kuti Malawi ali ndi mafunso opanda mayankho. Ripoti yabwera ikuoneredwa ku social media, aphungu anu ali abawa sanathe kuipanga discuss. A president ifuna tikuuzeni kwa ife Malawi ripoti ya ndege sinatuluke. Malawi tidikirire pa September chaka chamawa ripoti ya ndege ikatuluke tikadziwe zoonadi. Komanso pomaliza ndifuna ndichenjeze boma la Malawi Congress Party kunena kuti nthawi yoopseza anthu a DPP yatha. Mzimayi ali apa director wa amayi kumwera akulandira ziopsezo kufuna kummanga chifukwa choti akudzudzula kulirira Malawi amene akufa ndi njala. Azimayi akuyenda moyo wa mantha kuopsezedwa kuti timangidwa. Ndiye ndifuna ndikuuzeni kumene muli kwa Kongresi sitikukuopani. Azimayi ake sife ifeyo tamanga chitenje pambali ndipo tithamangisana nanu ndipo tikulondolani ndipo simubera. DPP oye! Chilimbikiso a president ndifuna ndikulimbikiseni. Mukumaona kuti awiri atatu agulidwa aja apita kuzipani zina. Ana Israeli mene amachoka mdziko la ukapolo kupita dziko la mapangano. Kunali ana ena osamva, ana opepera, amene anafera njira chifukwa cha dyera. Njoka zimaluma anzawo kumazi oti chipulumuso chili pa ndodo iyo yankuwa. Koma osamva anathera kuti munjira.
amene akupita kumene kuja kumakaja ndikumati tatuluka chipande aja atatu anayi atulukaja. Your Excellency musagwedezeke, muli ndi massive support pa ground, muli ndi unyinji wa anthu bwana. Inu bwana simungasowetula chifukwa cha Gilizeda Jeffrey, anthu osokoneza chipani. Simungasowetula chifukwa cha Ntenje, simungasowetula chifukwa cha anthu amene atengeka ndi thuwacha. Ife tili pano bwana upatsani support. Chimene tikufuna ndi choti mukonze dziko. Chimene sitikufuna si ndalama zogulidwa. Chimene sitikufuna si ndalama za ulelezo. Tikufuna dziko labwino, aliyense azipanga zache. Mamawo akaphika mandasi, mazulu azikwanisa kugula ufani ndiwo. Mamawo akayala kaunjika, mazulu azikwanisa kugula mchere ndi sopo. Mamawo akayala ufa, mazulu azikwanisa ukalipirira mwana sukulu. DPP oye! Zaulele kupasa chitonzo. Sitikufuna ma 2000 aulele. Tufuna dziko loyenda nkaka ndi uchi. Limene amayi atakondwera ndi anawo ndi amuna awo. Limene mabanja athu akhale osangalala. Nthawi yatiopseza kulibe. Tigwira ntchito ndipo kubera sabera. Bwana tili nanu sumuli nokha. DPP oye! Chala mwamba. DPP oye! Nthawi ino msonkhano ndi wa bwana, tisunge nthawi kuti bwana atilankhule. Nthawi ino bwana ndizuse Secretary General Bambo Mukito kuti nawonso atipatse mawu awo 2 minutes. Bwana Secretary General zomwambira. Njowe mchanya huko. DPP oye! DPP oye! Professor Arthur Peter Mutharika oye! Amama Getu Mutharika oye! Ulemu wanu a President achipani chatu chokondedwa cha Democratic Progressive Party Professor Arthur Peter Mutharika. Ulemu wanu mai atu mai Professor Getu Mutharika. Ulemu wanu a Vice President akuno chigawo cha kumpoto Bambo Jabi ndi ma Vice President azigawo zina zonse. Ulemu regional governor komanso ma regional governor wonse ulemu ukhale malo mwake. Ine ndayima kuzapereka ripoti la chipani. Mwezi wapitawu chipani cha Democratic Progressive Party chinapita ku msonkhano waukulu ku Blantyre. Ndipo ma delegates amene munatuma kuno ochokera ku mpoto anakagwirizana ndi ma delegates onse kuchokera ku Agati, kumwera ndi kuvuma kusankha Professor Arthur Peter Mutharika ngati mtsogoleri wa chipani chathu cha Malawi Congress Party. Komanso tinakagwirizana kuti chaka mawa pamene tikupita ku masankho amene akayimire chipani chathu chokondedwa chipani chathu chokondedwa cha Democratic Progress Party ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Ndi chifukwa chani ife tinakasankha professor kuti atisogolere? Tinamusankha chifukwa chonena kuti ndiye khayo amene ali ndi masomphenya othetsa mavuto amene ali mu dziko muno. Ukoso unali kuyankhula kwa amayi Mary Tom Navicha amene ali National Women Director wa chipani cha DPP. Mukhale pompo pakuti tikhale tikupasirani ma speech a atsogoleri ambiri amene akhale akuyankhula ku zipani zonse ziwiri ku MCP komanso DPP pamene onse ali ku mzuzu.